Дороболорун эфирге саха сири информационный бири студияга Эдуард Рудых. Усалдан Боргонугар ва Нюрбага иккиелүлүк баардар болуталатылар. Район жалтыгар анал шотарлынна. Бу шотка тирилтелер уну казбиди бидилен жаннар кеме карчы үтүктөрө. Илдархан Асен Николаев салайын ыпыт муннягар жону карбах турукта жеттен көхөрүүлөтүн жүллестилер. Мантанине осколак аксын үйөрөхиндине Россия өрөгө ыргытын ыллыктырып. Казбиди Россия улуктагы гимн бәдин гимнин билектах маннык ыякта харылы туттан кенер туттам. Бөлүнтүн усалдан улугун баргонугур 12 квартиралаг жыу маяны кеки сурмасы улланына жүрдүн бүрүүнө түргенлик умайар аныгы материал болан уот түргенлик таргамы. Жыяңара икке тәсте хабит улотту агыс квартира толору уакка булжанына. Бүтүмүгөр 6 ыла агыс каллаанындыга каллылар. Сабагалаан бытынан уот 2 сетестен квартира эттен таргамы. Лишне хастап барта тахан үлөтү. Сүбү битки 4 техника. Тон бары үлләмит же аңар үтүн быхатыбыт. Те бир тугун бир тәсте аттын. Манны буллана тон бу бахат түмүгөр буллана. Предположительно 2 кихи өлүгүн фрагменттары булунлар. Анатон билген личностарын устанавливайда хаджалар. Бахаттан сырактай булуга бияха үлө сыл устатын тугары отоктабыкка бара тура. Быгыланына себестен улуу сыксалла быыга майгыга хамыгыятын муннага ытылынна онно ээтиндер беттеринен бу жыйга опса сүйрбалтта кихи улыйгер 14 оголорбут кинилерге анан быста кемге олорор пуунар ыйдылар сороктор аймактарынан таргастылар. Маны теңе улус жаалтатыгар анал камыгыя терилен баартен эмсегалабиттерге туок көмөң уулларын быгарсыр сүбелер муннага ытылынна. Район жалтыгар анал шотарлынна. Бу шотка тирилтелер уну казбиди бидилен жаннар кеме карчы ыдыктары. Бу карчы кирен барда анаттан бу ылдыргы тырыкпыт мисалалыктарга. Уну бу улуз жалтыктын жетигер эме пункт приема өлөлөн уже бу бастыгы кемелер кирен элдер. Асеттинен уну мал эттинен. Бу ким тох мал хөтөр битинен уну жекергендердин составынан көрөмөт бу малдарды тыырыкпыт уну карчыны мен тыырыкпыт. Барсада Нюрбага чаана жыйга турбут баарга 3 саастак огону кытта жактар суурмасы улланылар эбелери соготок быйамыт. Ал жакай туунан баарына часка ыллары кихи көрөн тыллабыт мас жени уот олотчу салабыт. Билген баар туоктан таксыбытын быхаралар. Эги сонуну көрөгүт. Навигация кардынагы усту кемге тагагы тии түмүктененер күн бүгүн жатайтын төктүргө дери опция 3 Роман Денисенко капитанына капитан Байбишев диен муху көр ал оны өссө 2 суднасы жаллар. Үлө булан быгытынан барар диен туста кулеттер билетилер тагагы тии көндүрүтө былырыңга колоннок бу үлө сетини сүйлбөтө дүз күнүгө дери салганыга. Эрге Харбак жеттен жону көйрү туунан бүгүн Илдарханы видео себесин өңө муняктаата манна быйылгытын сүрбө бехес сылга дери туста кайыска туок үлө ытылларын ырыттылар. Онуха бу сылга былааннамыт туолла 900 кихи 19 тынча квадрат метр иенне Харбак эрге жеттен көстө диен тутуу министри Павел Аргунов этиннедди. Итинтен сороктору компенсация ылан саңа жээлендилер. Оттон бу сыллагы түйүмөккө 5 миллиард сол кубай кериңе үбүлээн тырылыбыта. Келер сылга сетте тыгынча курдук кихине көхөрөргө белемненелер онно агыс миллиардтан такса сумма көрүлүүгө. Куттолу суухуна качысы улам Массына суула национальный бурек хитинен быйыл республикадүнөн үгүс суол өрөмүүнө моста тутууту ытылынна. Бул национальный бурек 5 сыл устата үлөлиекте. Бутуунан сихилий кепсери бири деле агам Иван Яковлев үй студияттан колбонор. Иван, доробо. Эдуард Үтүкихе, кырджык суол олох сайдытын хоруп тымырын керетен. Суол из бар сиргер сайды балысханлык барар. Быйыл Куттала суохуна качысты олақ масына суола национальный бұрайек олоққа кирен суол тутудугар онна өрөмөнүгер үле билле тетимирді.
Проект чечитнен быйыл республиката хамнах суолларга уопсе 19 объект болгучу бүтүктэх. Күн бүгүн үлени бедрээттэ спеттерлтелер номну 10 агас участагы туттарын олороллар. Былан бүгітінен сүйстен тақса километр усталақ суолын холлуқта хонон быланна мүтлі 92 бірген туоллам. Отын халбыт бир суол участагын республика суолларын салалтатын сүрін инженера Анатолий Григорьев бұқырды кепсеті. Білген бейхақа регионалны холларға бир абия қалан тұрар. Эти яна холлар 10 километр дах участок. Эти основной үлеті барыта, бұрын үлетігіні барыта бітті. Білген документациятын оформленията қалан тұрар. Онына кірі бұдаққа эти дорожны знактары тұрар аған үлеті қалан тұрар. Оты Жекускайгы бұйыл бұлан бұғытынан сүрбе 5 километрттан тақса ұсталақ 19 сол ұшасығын ремона. Үс мосты тұтута ұтылылан күн бүгін үлі барыта түміктенне. Бәдірәчеттер бұйынан маңы барытын тұттарам бітіректі әқтер өтшетугар 1 миллиард 500 керіңе үп тұхаға тақсықтақ. Отын тұстақ националы бірайек үлі тәккетінші сүрбе 4 сылғы дере салғанан барығы. Ол кем ұстата 34 миллиардтақ үлі қамнас барықтақ. Ошатығыр республика солын 39 бірігіна, отын қорат солын ағуан 5 бірігіна нормаға әппеттер болуқтақ. Эдуард? Иван Эйтнерің ең аммақтанавын. Беге Россия келер кәскелеведдені бұры ектуын аны яқы елдархан күн бәға елебаттабыта ұнына олығыран аны бүгінгеттен ұсқолақсын үйрәкіндіне Россия өрігі үрігі ұлыныға. Бүгінгі Кускай бәе сөйні мәлдәг ұсқолыта бір бастықынан сағалаты. Оттон саңа яқы олығыран үтчеті етіге туық үлі барары. Екатерина Мосова сыддатар. Оғы саас ойыр тәбір күлім чағыл күннәрі Нюргун Григорьевка аны әрчімнеғ әдір саас әрекес кемінен сол бұллуыға. Бұй өрақшылығар кені тапталлақ 18 осколатын стейіләқтек түміктіоқтәяқ. Етікенне Нюргун ұрас сұрдық санатын сыйппара әйгетін күтті жүрілен олыққы жаңғы туғалақ боларға жылуғар. Науқы программирование бартын чепсіден берегі. Мен туынан көмінің программированиынан қайдақманды кей олығын чепсетерейін көддірі құм барығын. Джон Серге обшыства дойды тұғығар іс сүрақтан күғаны туынан да кәмдәмет үтіе майғым. Онлық ейі оғар дәқтен сұйы күйірен ияқтаяқ. Иті Илдархан беге Россия кәскелебітден бірек туынан ияға дерін солталақ. Бейіс ұсқолы оғылыры бүгін қағаңы тағырда сирейдер қырақтары сырдан дойды өлігейін ұрғытын доллығыта жерәеттілер. Қаз бір өрінәтші қарағар Россия кен келеді көстіргі дылы, онтон дұғатығар иесірінен кен тұтту санаата ұғықтар. Анал ұяққа олығыран мантынылы өлігей ұрғытын қаз сарсырда ақсын республика бары қығатығар ұлданығыға. Россия олықтауы бәдің кемнен білеқтақ. Онна маннык ұяқ тағарылы ұтыттан кенір тұтты. Ие дойды кәскелдері сайдығыны күтті тәңге үктіхелдер. Ите үтіе өріте барыта дойды тұхатығар анандағына ол болар түрін исқоғаны. Андай дұлар еді сифровой хетіп үрдіан әлбәті әйке барыта білеген интернетке барады күкөсті. Олхен біхеге онны сөпкі таянамын, сөп табығаста ханға ханалары онтын тағарамын олар бұтын сағалы етекті ақыт. Олқының маңа хамай біле Түрәбіт түрит сірге таптал дәрінелеқ болуы білден тұран жеттен тәлгеттен сағылылар. Джон оқа ұғыл осколы обшыства ден сомағы үлем. Саңа ұяқтан тирағырен қол бұ сетімденен берияған. Федеральный программа бар. Он бігіріс бүлі көбіт әмет ұспа программалар, патриотистікі етеге. Бұл программалары жөрелен бұлас органнары, оны местетегер шестіне тәліктелер, өлелерін жөрелен салғы ұтықтыры. Өбіге үгіхе түріт етіл көріне ұтымын ұтықтағын. Ол ұмнылара сатаммат. Төттүрітін анығы кем ұтчата, оны долығойығар қатаған, іс сүрағар еңеріндіңі үйінер сайдар болаған. Панделінігі айы линейкаларға сақылы таңыстақ келебет, онына ұтын сақылы ұтын ирақ ұра кәпсетебет.
Bu olokka bar barda keskilbit oobut tuhatıgar oğullar ananar ayıllar. Onun ildarkan ıçatı itige anabut yağınan, mantan salgı üle çöpçülünan kengen bir yağın. Екатерина Мосова, Жулыс Никентьев, Чокурскай. Ычат дойдутуны сайдытыгыре петнестек уна харсыңга эреллек булыргар туғланар ыяқ туғынан бүгін үйе бүлітеғы үйрек управленетін начальнига Спиридон Барбуев санатын үлестер. Өтеке әнен, Спиридон Алигевич. Өтеке әнен. Маннық ыяқтық сұвытын тұз бен қайда қылындың? Onun bu manlık onu içtiği iyiye takvut iyiyatın biriki kütübü tekrarda manna üst sürün toskola istince geçebilirler de okuduğu bastıran turan bunlar opet kültüratın tradisyatın ilcek elbette büyük içtiler belirleri ingerenin halgı gelirken önce bir tahtar diye ikinen büyük içtiler iyiterge cekergen obstva onu sudarstva rolü kühürlükten bilirler de üstünden tam bari kuttanabut olur but sıfırboy telefon kirbetiger YouTube kelen olar bud kıyas sağırbatta bulurlar onu berendiler onuttan onu olak budu kaydak tuhana budu diyen bu yüz toksos kolundan onu belen bulu kadın kendi biletiyete. Hıhı. Mannık cihalda bilgin taksıvıta kayan da nadalak bulu acayet olad. Ondan işte bizim kurduk anlığı teknoloji küskü kirendi her onu bir hige sahabıt sire kaydar kelini kendilerge balıskanlık эмиске багы сайдыгы барды бит. Онны беге холовора атын дойдулардан атын калбатта бит курдуктен тайсенси гебиш көрөн этени кем еркелде деп жакканара. Бүгүн тен сагаланны оскулаларга эди гимни толору сагаланна Илдархан Айсен Сергеевич Николаев бета ылласта эги улускутугар улускут багалыга Владимир Паскачин эмиллас бит улускутугар патриотту итиге болгомто тегурулдары. Ata bugün gibi üye bir uluhun üyeran terletler askolara detaylara nehirlik bahçelere uluslararası bari birge ilatılar. Onu da hanan ton üye bir uluhu bu vakı bütün respublika. Diye ton içte patizke ge tünge iti üye bir uluhu gar biyaha bir uğratı dülük askolata gar Rusya'ga soğutak tıta hamagar parasuz ne kulüp tahpıt balırın zivda telekanal kelenemi ustam barbıttara karbalar nehirlikar petidinevka osborun табыт маннеме аныгылы олоқ килбитнен холбура аңардас калашников автоматынан булбакка билген би холбура пен бул информатын би килдирем үтүлөрөтөндөр битинде. Отон патриотту итиге бу хайсқа өссө дегени үле барыкта булды. Отон бу Күнай ылланыктар ден гимни, оноттон элбек саналар баллар, оттон беги көрөбүт Сышага күнайлылар, Кытайга күнайлылар, Индияга күнайлылар, Япония, оно Турция күнайы. Бехаменник булар. Спиридон Олегович бега келенин детал кармактанавын. Билин реклама ол кандитан маннык сонунлары кеп сыякпет. Республика бюджеті гәрі неф салатыттан кирер, доход өлюті алмаз хостоғынуттан кирері куғарыға. Сунтар лугарты хайствотын каз да биеге үлеге кидди. Итага яккыт сугарыры бүгүнге дери сунтар улугар сөйүнү астыр специализированный убойны сыяк суук эте. Онан киресте каахылыбыт сыяк бастакы караңачы уанна беле деген бола. Бүгүн телевидение андай тута күнүгөр бүлүү тегу устар бөлөк бүт беге кампания бүтүгөр өр сыл корреспондент набыт Макар Мылага гөлдиттады. Я интернетана доктора. Итеки үтө чаттак болот ден. Хакара жетер билеттен макармыла. Сотурда атыгытылды Россия боксуга чемпионатын үрүс көмөн призёры Василий Гуров кытта көрсүй болду. Эге сонуну көрөгөт. Экетинче сүйрбе сылга сага серигер ан бастыктын неп салатыттан кире доход өлүтө алмаз костоонун куарыга. Бир бытыл себерседетле Владимир Солодов этеринен быйыл регион кааны тыгар алмаз костуру эгеттен үп кирите атчабыр. Сабагалаһын быгытынан алмаз костуру эге 33 бырыгынга, оттон неп көддүрүтө 39 бырыгынга теңнеге. Манытанан эхилге бюджет агуон бриена социальная эгега тууланыга ден Владимир Солодов эбенетте. Кыстыка кириге сунтар улугара тыхайствотын каз да саңа биеге үлеге кидде. Саңа тутулар тустарынан бири делегим Ольга Захарова кепсир.
Анығы технический регламент сөйттен ұлылар продукцияны астағыңа қытанақ иддебілдері тұрарар. Ол бұғытнан республикаға білдер, керестақ кооператива үз сыл тұрулаған толару механизациялақ бойынаны үліға келдерді. Итаға яқыт соғары әрі бүгінгі дәрі сұнтар ұлығығар сөйіні астыр специализированнай ұбойынай сұғы сұғы әті. Оның керестаққа ағылыбын сұғы бастақы қаранатшы онна бәле түген болы. Бұ олыс надылақ тұту, опсай сумата үрбі 3 миллион, олығығар абарудыва. Нета 11 миллион сыналак, суккага 15 сүйүнү астыр кымталак. Улуска быйыл 7 хотон үлага кидди. Касбидди хотон уратылак болар эбит. Холобор илимнерге Антоновта саңа хотоннорун эхил 2 сетестен теплица оңустар саналактар. Билген көдөн түйөт сүйүлөк бит. Үппүтүн үддетке туттарабыт. Уанна Хылға жүрбекке тоннаны тұттарабыд. Оттан жарханға сүрбалта састақ әдер фермер Иван Семенов аймақтарын көметінен бейін түбіға аналлақ арышынай қотынығар кейсергейді әлбәқ, оннағар сыт сымар да соқ. Оманы түйәрің астаққан алтын ақтаққан бар ал, алты тоғысына. Ол технология та бар, онына халғын қамсатар, бұлтишкалар бұтын электронна күнан Оңыртаты бұд, барда жағынна қол бұнар арақсар аптамат барды. Кутанаға кеннегі сылларға сөйхақ саны білдел бән кооператив тәріміттер. Союстатығар үрелен сүйіс төбәғі соттан мұт 6 метрі ұсталақ, 12 метрі торалақ арымы қотону тұтан қыстыққа тоғуған ұнаға келдерділер. Пака опыт бар, әтенге өттін, онна атын, күнің өттін, хоруан аты бұйықпеттен. Токуйдан орабыт. Касыл эттақты? 3-5 миллион пока бәйебіт. Бареби ектер сомоғылығы сылын тоғылулар. Ольга Захарова, Вячеслав Борисов, Саха телевиденияте, Сунтар. Бүгін мені қаңалас маятығыр идеге дейін ұлықтоқ орын таарачылар жарбанкалары ұтылынны. Бұрыта 6-10 чаққа хайыстыва күттен себеге продукцияларын атыға тұрыддылар. Сейлі келер сүжекке көрің. Бұл әте атыластып. Мен чүгей, эмисі чүгей байы сыйлата да аны ұдамыр, төттіме қалылым ағайығы. Үна қаны көрді хиджабын, үна қаны амсаяры. Олықта қоңырын тағаратчылар ұны бедеден жағанай жон ұнақ сылғы сибенне әтін, ехін қота атыладылар. Тәріғі шүгей, бұйыл осынан ұға тәріғі жақай бұдырынғы тап, лаппа тұғысыста шүгей. Сыйынна хімбе олар ибат алып төт. Бұрыпкөтін көндік төттіме ақты тұғыр бұлырыңғы тағы әне түсті кірдік. Жарбанкаға маны тағанан бейл ұқтоқ мүйетті арас көрің барайынелар, бұрдық оғыру тағыттан арас бүрюді остол мұғынан тардылынна. Майыл ұқтоға Лилия Зақарова сақан ағын етейтінен жергірар. Бүгін әт астан түрден арас көрің бүрюдіне астан ағалбыт. Анатын сирге де менеге сполу дегені бір. Бір әме хүрді әшөй білуді бар. Хайын күйәске мин ген. Бұ минің болғанда сораттан, әттен, ұқыроптан, кеғе ола хайынғы күйәскенгі лабырқатшы хүйір аға әбі. Оттың тұймада ғырық олдың республика бәйін орын тағаратшыларын күтті біргілі ләхір болан бәйі ғынтағынан атын ұлыстар продукцияларын атыға тұрордылар. Бұ күрді құлықтауқтар бір серттен күхіңіз ер астырын бұлынан астынан тарғастылар. Вячеслав Санников, Саха телевидениете, мәңе қаңалас. Үйе білі ұлығығар бұйыл тұлайы қонның төріппіт көріте істейті соқ қалбыт оғылыру, олары дженен қатшыға саңа сүйрен бұғытынан. Чағаны жерлері тұттардылар. Сейлі беге үйе білі тәғай бірі ділі әқтір бетбелем нәвет сүжеттіргір көрің. Дорабыларың үйе білі ұлығығар 2-6 сылтан күн бүгінге дейірі, барыта сүйіс дөрден сәтті көріуде стеде соқ оны тулайы қалбыты олар дженнен қатшылынылар. Онтын бұ сылтан сағалан ұлу салтатын көғіләйінінен аны толыру қатшылылақ жағаны жерлері тұттары сағаланына. Ол күрдіг ұлыс кенігер Тайожна Иона Монастырев атынан ұлысаларға сәтті тәбіз тәң чағынай желер жәндестілер. Мұны жәлер балырларының суылын, оңырын, ойырын, олан, ұхайбаларын, ең бәм жағынып бұналам мұны тұттып бұпыт. Тұғын үшкінден ететек иддіаны ұны, мұны саған ұзырланар, қайы, мұны пирабор өткаланар. Бұл мұрсата шип панел, мұны мен өхәбілігі, мұны нәндіріктінар олаттар балылар, бұл шип панел кім бұпыт, жегес болдың ден, қарам ұрсата, олаталар атты.
Виктория Степанова иккем десем де олордог билигин ыл жетигер кортамгалар оллор. Бас билер желенерттен үйрен көттен эби баанни карас туттарын саныр, онтан сайын өтүгер телгеетин сибеккинден кергетие. Онтан бу ханга жылынын бу ханга жебирек тактар, он күйдө жабыт. Амбаскынан баанни тох караши, теплицей, огород олордог кайын. Атам бэм жагына желенен барман хайны түтер бардын хевкигинык мен барылып. Огорода хани нишүдүгүн олордон каяан көрүнүштү. Толору каатчылыгы жерлер 39 квадратный метр эннектер. Онтун уайбалара каз бирдилере сүрбө сотайга теңнер. Тутуу сүрүнлете бүтөн аны уота күөк төлөн тардылынагына келер ыйга хайыттар күлүстөрүн тутуктара. Василина Федотова, Алексей Старостин, Саха телевидениете, ЮЭХ Бүлү. Бүгүн андай дүйрдүнөн телевидение күнө билетинер. Колбоктаг нациялар териптелерин ассамблеясынын быхарытынан бүгүн 1996 сылтан билетинер. Саха национальный көрдөрөлүтүнөр компания Бүлүтөгү филиалыгар Василий Павлов Макар мыла өр сылларга үлөлөбөт сыты бүлүлөк сурунулугунан билдир. Я итенетен адактара. Үтөкү үтө чаттак болот ден. Хакара жетер билеттен Макар мыла. Василий Павлов Нурокка биллеринен Макар мыла Бүлүтөгү телерадио студияга 1995 сылтан үлетин сагалыр. Онтан ыла кени республикалык токторугар сонуну союп бакка тиердер агастык санаатын үллестер сыты бөрөлөк сурунулугунан билдир. Ол курдук үлөл иркемнергер ити 17 сылустата элбехентирехине сюжеттер ара жаннан да көк экранынан да тасталабыттара он серге отчутогу коллектив үтөсү бехите ага табарыха. Мастакы телевидение астуубутун колесоп кешелин, бу кешелин. Эбеден аласка те чучу. Уэти еммет. Ото устара дер уолу устуып бұдынна. Тирақлар болг. Көтөй жаларын. Уварды дүйбін. Тие жон ураттын. Орту коту летвер. Котонгар го. Эдитал гиретим. Көмілік соғыр сайырға еден. Аптарскі бери току дабытым. Эти веригеттен ака жонро улу өркөнү доктору элбакый келен өдү тамар бүттара. Макар мыла огылжан бэм састылактар бүттен ураты эки улахан багасан алагым дир. Ол боллар суруячы тенне суруналыз болан бар жонго күннете керек эпсен кехилек сойбот үтө сонуннак күндү ылжыт боллар бинден Василий Васильевич санатын үллестер. Эки төнчө бес улакка аксыны 16 күнөр. Арадия онун эле редакциялары илибаттан бербит кайга уруктары. Хам бул кандык тобор жана металлар журналист болгон илелебиптин. Бу көрдүрө дияныбыт. Күн бүгүн Сахара жетин итенне телевидениятын тойгуна Василий Павлов бочоттасын яланганда олордор суруяр бехис кенегетин бечекке белемнир. Онуха бүргес кахакка кайтарба дилерини төхө да анал идене баалаа батар кени ологун бүтүннү сурналыстыкага аната. Александра Хабычарова, Иннокентий Колесов, Саха телевидениете, Бүлү. Саха национальный көрдөрөлүтүнөр компания документальный кинолерге бырыйга. Федерация кетүнчө 19 ден бехис түгүлүн ыытыллар бүтүн Россиядагы агас телевизионуна конкурс кыйлагынан болду. Үрдүк награданы Москва Курокко юрулак быйга туттадылар. Беги компаниябыт жүйлүр сүбөгө по следам государевых емщиков ден Иркутской Саха серин жам солунтуунан сетте сериялар документальный циклтан бир сериятын көрдөттү. Маныха Айар Бырыек «Большая страна, узнай больше ден» анал номинация кыйлагынан аттанды. Бу кайсыга Калуга убалагыттан Красноярска крайтын, онда Дагестантан, Белоруссияттан эме бидилектер бит кытындылар. Атты бар барда эрдөн нортура келдер бир номинация атып эспеченнорун долгоябын деман келер жеке көрбүм келер сирейдер өмүрдө кымбата. Антан баллагана жакан вера хам бараннар национальная вещательная компания ятырды. Дэвак кевин ул хам байды көрөбүттөн. Өрөбүттөн кагытаты онда бакланаты. Онна кытык кылгастык тыл бербиттер анна тылып битим онна махтамдым. Эмне фестивалдар баалдарга биги кыттып бутнага чыгыйден махтамдым.
Сагасирин спортсменнары носителлери эбиллер Самара курокка болан аспыт боксага Россия чемпионатыгар Россия спорту нүтүлөк мастер Василий Гуров үрүнкөмүс металл кахайнынан болду. Бүгүн спортсмены уонна кини тренерин үрүлөк быхыга майгыга эгаделетлер уонна чиестетлер. Төхөдө үрүнкөмүс металл түйүгөр чагылыйдар Василий Гуров ситийтинен сот частымматын кыл көмүскө соттанмытын билдирди. Ол эрен эннекетин өссө да кыйылар күтөлдөргө эренерин этти. Олимпиада кеттерге, Токио кеттерге, онна Василий Гуров потому еще бир отборочный турнир оңорулар Россиягер, онна кайдагана дя онна именно были сунзанны турнир гавырыктах. Оны тенге, бу Василий тенге еще үш спортсмен мыт хеттегер кирдилер, эти олу эме бир жой көрдүрү болар, Россияга сборная команда егер кирдитигер. Беге бүгүнгү сонумут этенник билгин беге канал бытыгар сүйлүүнө тапталы эргилли сериал салгытын көрүң. Этенге булун көрсө кадири.